Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 11 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, mirnan, iqnan, nishawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yawrsuv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae 6-anr keuvni, hawr-eu yawzaq 20-anr nae 24-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq dawqtawvluf, Yawrdaq lawrbaq tsaevdov jir ngae, Yawrsuv-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq 20 ghaq byanni, tsawrjeuq tiqjeuq-eu tsawrhaq tiq ghaq tserdov-awr, Yawrdaq lawrbaq ghanrcae pirma deuq yawf-eu jawrduq dawqpae jav-eu khaqlo 12 siq bafdov laf-awq laer, aqyawfmaf-anr dawq bif-awq. Khaqlo khoerdeuq bafghae-awr, nymrcif nawmaf shaefghawv ghawv-awr, naq-eu jawrduq-anr baftaq-awq laer, aqyawfmaf-anr dawq bifnaeq-awq. Khoernar, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq khoer 12 ghaq-anr Yawrsuv kur-euq mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv maeqshi, Yawrdaq lawrbaq-anr ur-ir-awr, nawmaf aqyawf ghaq yawf Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq-eu danzar, khaqlo tiqsiq bafpu khoertav baf-awq. Khaqlo heudeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq jeq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr binoeq mawr taef-a. Khaqlo heudeuq nawmaf gharduq dawqtsuif aqjox-aer jav ta laer, aqkar nawmaf-euq zaqdeuq nawmaf-anr narhaq lar ngae, heulof-aer aernaeq-awq. Yawrdaq lawrbaq-anr nae baflaf-euq khaqlo 12 siq-anr Yawrsuv khoergar bafbymr-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf aernaeq-eu, Khaqlo heudeuq-euq dawqtsuif aqjeq-a laer, aqkar nawmaf-euq zaqdeuq nawmaf-anr narhaq lar ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq-awr, Yawrdaq lawrbaq tsaevdov-euq garkawv dzawr maeqnaeq-awq. Iqmalavshav yawner-anr ngamaf gharduq bigeu ir-euq lof-aer, nawmaf Yawrdaq lawrbaq tsaevdov ngae keuvni, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawmaf gharduq Yawrdaq lawrbaq bigeu ir-euq mae laer, aqyawfmaf-anr dzawr maeqnaeq-awq. Khoer baqdanae Sanqpaq Miqyaer-euq baoq arnavni huiq-eu garkawv, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yashiq-awr, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf mqmaq maqbyav zarzir taqhuiq taqmanr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar gar mr-eu kuvlawv-anr kharjav-eu arbar dawqtawvluf, hawr-eu noeqmawr-eu mrmyawq dawqtawvluf, dzeur yaf-euq aryamq-anr tafler-eu mrmyawq pyeuf-eu nga laer, ngaq-anr siqlar-eu nya. Khoerdeuq-anr yawqgar yawf yurha ir-eu laer sharnoeq-eu ma. Aerkhawf, dzeurlar ngae gar mr yaf-euq tsawrhaq deuq, paertsanr deuq hawr-eu gardeuq-anr taf-eu mrmyawq hawr-eu arbar deuq-aq, dzeur yaf-eu jeq-anr noeqmawr-eu navni taef maqngeurni gardanr tsoeq-eu dur. Dzeurlar ngae yashaq yaf-eu jeq-anr dzawdzeur nyani, mrmyawq khoerdeuq-anr iqnan hawr-eu nishawq arnavni poeq-eu daeqdza haw-eu loq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq Yawrdaq lawrbaq tsaev-awr sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr urler ngae, tsawrhaq 12 ghaq tserdov-awr, Yawrdaq lawrbaq-euq ghanrcae gaq-eu khaqlo tiq ghaq tiqsiq bibaf dov-awr, khoerngae mir aqyawfmaf saeqghawv ghawv-awr naq-euq dawqpae bibaf laf-awq laer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyuif geufluf-eu Yawrsuv-anr Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqkar tiqnan nanqzaq deuq, khaqlo heudeuq nawmaf gharduq aqjeq dawqtsuif jav ta laer narhaq lar nar-aq, Miqyaer sarjax zif-eu lafkhoer aqyawfmaf lawrbaq tsaevdov luf ngae, ircuf maqyoer ni bi naqler-euq garkawv jamaeq naeq nyani binoeq mawr-eu gharduq, khaqlo khoerdeuq-anr Yawrsuv khoergar bafbymr yaf-euq mae. Aqdui Kali-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, dzeurlar ngae Miqyaer nae cawba-euq garkawv sharkir aqdir aqmar jav-eu loq mae. Khoer-aq, iqnan Miqyaer sarjax zifluf-eu garkawv aqdui-anr bisiq laf-awr, maeqhu paw aqyawf-euq maeqnan aqdui nuima zifdan ni caw tae ghaenya mae. Aqdui-euq khaqlo, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir gmq ni ghaq biflaf-eu lof-aer, aqcawq-anr Miqyaer-euq aqlaf baoq huiq-eu garkawv bisiq nya larni cawba nya taef-a. Miqyaer nae aqdui gharduq mr yaf-eu jeq-anr noeqmawr-eu jeq-aq, iqnan hawr-eu nishawq gharduq nymr tsov-eu khaqlo tsaqbyaf pyeuflar nya taef-a. Sharnoeq hawsher. Miqyaer aqyawf nawr hawr-eu nawq-euq miqshawrzaq-anr sarjax zif-eu aqjox-aer bimawr laf-eu ta. Khoergar noeqmawrni nawq-anr aqjeq cawba ta. Iqnan garkawv khoer nawq-anr aer maeq nya-eu ghaq jawr mae lor. Mirnan garkawv noeqmawr-eu arpoeq khav-eu jeq-aq, iqnan hawr-eu nishawq aqdui jan-eu jeq-anr ghaq lanqlanq naeqlaf nya-eu mae. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. nya-eu ghaq, Miqyaer-aq nga.